Caracas está cumpliendo 446 años. ¿Y qué mejor manera de celebrar su aniversario que a través de sus 5 sentidos? Empezamos con sus sonidos. La capital suena a trabajo, a risas, ira, a rapidez, a deporte, celebración. Y al talento venezolano que a diario se nutre del ritmo de la ciudad. Sus calles son el punto de encuentro de diversos ritmos musicales. En distintas épocas, Caracas ha sido homenajeada por cantantes. Si bien la orquesta Billos le compuso su emblemática canción Un canto a Caracas, y es que yo quiero tanto a mi Caracas, que mientras viva no podré olvidar sus cerros, sus techos rojos, su lindo cielo, las flores de mil colores de Galipán. Y es que yo quiero tanto a mi Caracas. artistas urbanos y reconocidos también se han inspirado de su dinámica acelerada, como por ejemplo el rapero El Prieto, que en 2006 escribió Caracas Loca. Caracas es la locura, andamos en una nota, el tráfico, el calor es el mismo de todos los días, igual a la creo que te aplican los policías. Cuando camina ve esta calle me vacilaba el matraqueo, al mismo tiempo en la esquina había tremendo peo. El beta es estar vivo hoy para respirar mañana, recibir el nuevo día. Cuando abran la ventana sobrevivo en la ciudad más peligrosa del mundo, aquí todo es una guerra como en inframundo. Caracas es hermosa, llena de peligros, donde abundan los delitos y homicidios. Y a pesar de toda la impunidad que se vive a diario en nuestra ciudad, yo nací aquí, yo muero aquí, voy a guerrear, de Caracas no voy a tirar, no voy a tirar, papá. No hace falta ser un cantante reconocido para amenizar las actividades de la ciudad. Todos los días, Javier Muñoz, junto con su violín, engrandece a Caracas con sus melodías desde el casco central de nuestra capital. Caracas suena bajo los tonos de mi violín de una manera muy bien recibida por las personas. Les gusta mucho la interpretación a nivel de lo que es la música de antaño. La buscan mucho y pues gustan. Un sonido alegre, un sonido bonito, un sonido sin tristeza. Hubo tristeza, pero ya pasó. Sentía Caracas rumba. Así suena Caracas, la ciudad de contrastes que por las noches cuenta con un concierto magistral de sus grillos y las ranas coquí.